Ian skanggipa changna anga da·o fishing competition-o nina gita re·baenga. Ian da·al Mariampolo fishing competition ong·atenga. Changgipinrangba nikkuja, indakeming da·alsa anga vlog ka·anggen aro niba nijolanggen anga an·tangba fishing competition maidake goa, maidake jakkala uarangko anga da·al nianggen. Ian biap ong·achim. Bilongen biapde dal·a mande gapkujaenga. Nibo. Ani gimin, an·ching nokgipao skanggipa pangchakchenggen, aro an·ching Kristan manderang ong·a. Uni gimin an·ching sakanti gita. Oi, bunang nai, he peta be. Hai, gimikan guaibojok, sakantian guaibojok. Jerangan na·tok tona ra·baengachim, na·song ticket baksa na·tokko tona gita nanggene. Jerangan na·tok tona ra·baengachim, na·song ticket baksa na·tokko. 20 ne. 10,000, 20,000 গেলে কি করে একদম লাস্টত লাগি দিব। কিয় নাপাৰ ৰকমকে? এইখিনি আৰু সেইখিনি বেছি টকা নাই, হিচাপ দিছোঁ। Hello. Da·o na·tok koi man·taigipa kg 4 gram 5. Ian skanggipa ong·enga. Aro lottery ticket ra·nanggiparang bang·angjaengaha. Jamano na·song haida man·diknaba donga. Somaide 1:30 kal·gen. Saoba gan·suri palgiparang gan·suri donggenchim ong·ode, committee pandalo sandienga. Na·simang ra·bae pa·pabona. Je manderangan, committee-ni manderang ong·jaengachim, na·tokrangko ra·nai. Na·tok, jemangan rejekko ra·naibenga, ia jibon namaigen, main pandalchi. Uachide bisong tarie on·ataigen, sandieming. Mo, ticketko iachi ra·babo. Sandie on·ataigen. Jemangan na·tok rejekko ra·bana re·baengachim, ia main pandalchi ticketko ra·ebo namaigen.